Oke, ini apa kaitan ang belai ke hambai maruo. Te nai to na jo to lukuro no kakaham ya paro. Tini ang kaitor ni resap mengrok no to ye belai ke ang kena thaujagu. Ingke tini ang cikon sa rengya pana resaga ni musung bai. Tini ang resana ni mapai kya ge tini resap mungni mung kok thai rong kha o kai tur na kaplai bo na phan gnang bo na a kok thai je sine compose khlaine kha evangelist Bikramjit Debarma a resap nai kha pastor Anand Jamatia abonik boroni desa mungno tui belai ngi jucha jaga belai ke bukhna thok jaga aini bagi tongmalia ang tini nyong thani wa chikon chara sai khna lo bai gana
sang melusiri oh siapa jisinano kak sang melusiri oh siapa jisinano kai kena keplai ni keplai menang panang ni panang menang panang ni panang menang panang ni panang menang Hambai